Abamenyi b'echiro ya magena nigo besokia na okorokorobekana goikasi getaseni kia abanyanyimbo kia magena maega y'omukagero yomo bwoboiti oyotamete maega yera gotebekana kumuito moncherio yomo aserieta Geoffrey Mageri imiaka ebere yaerire bono maega yeriberera komenta nigo yabetereria abanyanyimbo komochia amasasi amo nechtia gas oseberekania abamenyi abo basika ebarenene ya Kisi gochi ya Kilgoris asa abanyanyimbo bamotami omukagero oyo ochiase getaseni kia abanyanyimbo ya Kenyanya nagotumanya omuriketo Dominic Onderi irana aba bwate chibunduki irana nimme yo muchio magino gotoka me ward ya bomba be bunge ya machogero bwe county ya Kisii abasaya bagakama n'abantu bonsi ni banyako bagwesokia subunge Igai yari nyasa sebonsi kurindikira omuntu anyara ko bagwekonya Amagira mane bitukini binyara ko bigotumeka gosieke pare nene ya Kisii gocha Kilgoris Ebirusi marigani gabanyara ko babikurutwa asembeo na inamasasi komochwa asobonge ayonsi niga korekana mega yomokagirwa yo moyo nyarete ko bakubwatekana no goitwa ko moncherero ya mase chireiga aserieta Geoffrey Mageri asomokagirwa nyara ko ba okwirana gocha asenka ya mega yemyaka ebere boniga asabanta abange banyara ko bagwesokia asobonge korendo mogambi nyara ko bakomokobo ikasigeta senike banyimbo kia magina ligokonya obugima bwo mokagirwa yo igotobwate sido monto ya itato monya bya sori tore koro chef akaraita chef gakora na ndakaru akanda gaita mamo mwabo bono konya ako na kuria banta itegere korane otogechiria seke bago geitira abantu magena amatuka mangi twakerigiri ekego ita abana baito toko tobete abakungu abakuru magena kinsa kire mapema kama saa 11 turueto abana tobwata oboba toko bakoba mapema guchie skuru na nditwaenda kubawe Nabatori no moichana kero chiwa akorete kibago okebisa gochi police igont na intu abantu ntogechiri maiga y'abantu barenkuba bakorobekana ase para komentekana nigo yabarazimisha abanyanyimbo korusia omukagero yo kurwase getaseni kia magena asibanyara ko bakomotamya goika ase getaseni ya Kenyanya kurenderi bereri nyara ko bayikomenta asobonge Nemyaka ebere bono kurwa omonchero Geoffrey anyarate ko bagosiria obugima bwaye ase chirega ya magena mega yere gosaganwa n'abantu babere abakagere ko abaiti kurwa senseme yeiga ase banyarate ko bakumubwatana kumuita na kumura eni babwate mokagirwa yo moyo nyarate ko bakoibisa ase bisara angegabwa niga nyarate ko bakubwatwa n'abantu ababwate ririro cheri nyinge abanyarate ko bakumuita goika ogukwa mega yere goteba yo barenge na ere ningo yo nyarate ko ogotama abwasanyara ko ba ogwesokera itukore rero na koreta ebikore biga byonsi magena tumeteseka kwa siku mingi omwana minto chefu ologo tokorere mpesa magena nando konyeta bagina nabagaka ba mintonka yeye tetwe akabeku likara batime rero ayo moiteto ya montu amanyora nande ke bago kene yatokire nyomba omugambi oretire jibuskambi ngakya korete ke bago jibuskambi Nyomba mwabo amorusi nyomba amarete mpaka Magina police station yo si haki na si ukweli omugambi moliro toruserie ke bago Kenyanya otaretera Magina omubisa kana tokorigia otochandire osiasi oyo onda omugambi moliro omubwatire omoire polisi bayangoto morate abuna ntu abanyakenyoro n'abakaji ba Magina kubwatikana nege kore keiga niga abantu banyare ko bagosaba umurembe ko betwa asaya iga asaba banyare ko bagosaba nga oburendi bunyare ko bakomentwa muno asaba unchire n'abantu bonsi bekirega ya Magena rikoreta omurembe bunore butambe ku report iri kyo nambe Mogien Soko TV kurugaiga ase chire Magena egotoka gaiga ase ward ya bomba bayibungi ya machagoro bwe county ya Kisii Iritarane Dominic Onderi Nyabuto